L'horitzó, petit i gros, barques que pesquen allò que les aguanta. Feedback per ser, sosteniment, horitzó, alimentació ser. Horizon, minute and expanding, boats that fish, that wish holds them, feedback to be. Sustain, horizon, feeding, being. El horizonte, pequeño y grande, barcas que pescan aquello que les aguanta. Feedback para ser, sostenido horizonte, alimentación ser. Acordar, dibuixant un cor, visionat al passeig, a dalt als apartaments, on allò individual es fa col·lectiu. Sustain, horizon, feeding, being. Agreement drawing a heart. Seen from the promenade above the apartments, where that wish is individual becomes collective. Acordar dibujando un corazón, visionando la avenida, arriba a los apartamentos, donde lo individual es colectivo. Cor de barques pescant, primer temps, l'últim, l'horitzó, límit, traspàs a altra realitat. Heart of boats that are fishing, first, time, last, the horizon, limit trespassing to another reality. Corazón de barcas pescando, primer tiempo, último el horizonte, límite, traspaso a otra realidad. Sincronia col·lectiva de fer un cor formant les barques. Ritual d'amor, presències d'ausències. Collective synchronicity of doing. One heart shaping the boats. Love, ritual, death, ritual, absent presences. Sincronía colectiva de dibujar un corazón formado por barcas. Ritual de amor, ritual de muerte, presencia de ausencias. Sorra pescada, cor pescador. Visió des de dalt, cor empetitit, de 9 barques. First sun, fisherman's heart. Vision from above, a small heart of 9 boats. Arena pescada, corazón de pescador. Visión desde arriba, corazón diminuto de 9 barques. Cor de barques, mar a l'horitzó, serenor d'un espai vital. Cor, desig. Heart of boats, sea on the horizon, tranquility of a vital space. Heart agreement, desire. Corazón de barcas, mar en el horizonte, sereno de un espacio vital. Corazón de acuerdo, deseo, barques plenes de sorra, pescant la sorra. Cor enamorat d'una veritat. Temps d'estimar. Boats full of sun, fishing sun, heart in love with the through. Time for loving. Barcas llenas de arena pescando la arena. Corazón enamorado de una verdad. Tiempo de amar. A dormir l'amor. Cor, coratge, cor. Aigua de sorra, negra de mar. El negre i la claror adormits. És quan el cos sol és pescat pels sentits. El dia avança. La situació queda. De cor a cor el desig. To slumber, death, heart brave, agreement. Sun, water black of the sea. Dark and light asleep is when the body sun is fished by the senses. The day goes on, the situation remains, desire from heart to heart. Adormecer la muerte, corazón, coraje, acuerdo. Agua de arena, negro de mar, el negro y la claridad adormecidas. Es cuando el cuerpo solo es pescado por los sentidos. El día avanza,
la situación queda. De corazón a corazón, el deseo. Acció. Formar un cor mitjançant barques de pescar a la platja. Action, creating a heart, using fishing boats on the beach. Acción de formar un corazón mediante barques de pescadores en la playa. Vells pescadors van deixar les seves antigues barques de pescar per retre un homenatge al mar. Amb il·lusió de retornar vida al temps del record de la mar. Ara jo retorno aquell vell desig al temps del record d'uns dies amb la mar blava. Mariner, que veus la línia de l'horitzó que és eternament blava. All fishermen lend their old fishing boats to render homage to the sea, with the joy of returning life to the times of remembering the sea. Now I return this old fish to the time of memory of day with the blue sea. Sailor that sees the line of the horizon with is eternally blue. Viejos pescadores dejaron sus antiguas barcas de pescar para rendir un homenaje al mar, con ilusión de devolver vida al tiempo del recuerdo de la mar. Ahora yo devuelvo este viejo deseo al tiempo del recuerdo de unos días con la mar azul. Marinero, que ves la línea del horizonte que és eternamente azul. Cor de barques pescant, primer temps, l'últim, l'horitzó. Límit, traspàs a altra realitat. Heart of boats that are fishing, first time, last, the horizon. Limit trespassing to another reality. Corazón de barcas pescando, primer tiempo, último el horizonte. Límite, traspaso a otra realitat. Vells pescadors van deixar les seves antigues barques de pescar per retre un homenatge al mar, amb il·lusió de retornar vida al temps del record de la mar. Ara jo retorno aquell vell desig al temps del record d'uns dies amb la mar blava. Mariner, que veus la línia de l'horitzó que és eternament blava.